Nolu kindang, séko tani nédé aíké stone annyidém gatpak sugela tax pé bikaji. Aru oko légapé bipé porikan. Jodi kinmamílo sé ngok video sém adai dodopé kala dutoka. Sé akímílo video sém suru bomna boi. 18ko hotabdi aromboni do Kerala bok Travancore émnam jaga do niyom ekkangko bonai tungai. Édé niyom do okkan émna rukolo gímílo, Travancore jaga dok néngomé kídídé aíké stone annyidém takkap sugela gílen sula mangai. Mane, aíké stone annyidém néngomé kídídé takkap suge gílenyémílo bulu tax ém bipa dungai. Émpigela buluk homudayo dokké néngomé ekjoniko édé niyom dém torík sumangai. Aru bí tax bimapé aíké stone annyidém takkap sugela gígo sudungai. Édé bík niyom mani manam dém kala, tax lané kormosari kídídé bíkkolok tax koang kokul gíddom, édé tani nédé aíké stone annyidém gatpak sugela buluk alak do tax hisap pé bika. Émpila édé tani nédokké iyé bitbat sula oddung sipak kangai. Odokké édé gotona goti bíddak lédu do, 1814 son do Travancore dok roja dé édé brass tax émnam niyom dém lapak toku. Édé néngomé légapé dujiné hahok hi Birangona dok aminém Nangili émna lukungai. Nolu odokké Nangilik bikhoye okai lukanam dungmílo comment box do. Odokké video ho tapolaggamílo like bilangka, aru édé néngomé légapé siné hahok hidok légapé video sém deklo share langka, hammépin kinmanam agomém kinnam légapé ngok YouTube channel sém subscribe bilangka, odokké all notification dém on langka, jate ngo aru video kídém upload dodo nokkolo first pé upload dopo. Taku mono sulangkupé, angkuan video lo, taragama, bye.